ついに到着しました。到着しました。はい。Welcome to Reggio. Again. Benvenuti. Vi dicevo, ci sono tutte. Ci sono un sacco di fabbriche, come potete vedere. Cosa fa la differenza oggi di Reda? È proprio questo stabilimento. Siete pronti? はい。Pronti? 行きましょうか。はい。アルプス山脈のふもとに位置するビエラ地区。降水が多いイタリアで唯一軟水が流れているのがこのビエラ地区だ。今回お邪魔するレダはなんと1865年創業の老舗の生地メーカー。それでは行ってきます。あ、社長が来ました。社長が。レディーズ・ジェントルメン。イタリアのレダの社長エルコレさん。エルコレさん。So welcome Reda. Buongiorno. I love all the coffee. Okay. If Me they, too. If they buy, if they pay. 結構現金なしっかり者の社長です。Succida, quindi la lana che arriva dalla Nuova Zelanda o dall'Australia e si lava, si pettina e diventa tops.原毛の買い付け会社も自社ですから、オーストラリアの。なんだ。はい。だから完全トレーサブルのウールで、ニュージーランドには至っては牧場も所有してるんで、規模としたらすごいですね。Allora, questo è il tops. Uno dei punti qualità di Reda è che noi facciamo il tinto tops. Se voi toccate il tops.È come se fosse una grossa spugna. Questo vuol dire che se noi tingiamo direttamente il tops, quindi in più usiamo meno acqua e meno colorante per tingere il tops rispetto a quello che si usa per tingere il filo. Reda acquista lane neozelandesi o lane australiane le più care di tutte. Visto che il nostro lanificio è verticale,È molto più conveniente comprare lane molto care che poi però in produzione vanno molto veloci. Andiamo a vedere come tingiamo il tops. この綿を染める工場が今中にあるんで、どうぞ中に。はい。Qui è dove si tinge il tops. È tutto automatico. E lo mette dentro quei silos, quei tanks. In realtà abbiamo deciso di fare.Questo reparto completamente automatico perché è il più pericoloso di tutti. Questa macchina è la più vecchia che noi abbiamo e serve a stampare il melange. Il melange è questo, vedete? Immaginate. Ma melange の作り方ですね。レダのメランジの作り方。おー。Melange. E questa macchina mischia la lana e poi la pettina.エピネっていうのは要はすごいあのウールの糸って粗暴は高級なんですよ。もう本当にいいところだけ、お肉でいうなんかそういう霜降りとかそういうところだけをこう残す作業。マルディダ、もっと柔らかくね。ペティナータコメシン。Questo è il risultato finale. Questa macchina prende la lana e comincia.Vanno automaticamente di qua, quelli vuoti tornano indietro. Qua di solito si fa 1-20.000, non di più. Ma per andare da 1-20.000 a 1-80.000, 1-90.000, 1-100.000 come titolo, si usa questa macchina. Questa è una macchina molto moderna, molto molto moderna, che una cosa molto importante, quando il filo si rompe, questa macchina riprende i due fili.Fa un nodo, ma un nodo così fatto bene che è invisibile. Qui, 気をつけてくださいね。ここ、ここ気をつけて。はい。ここ気をつけて。カメラ落とさないで。ここ気をつけて。まあ糸のストックルームですね。30メーター高さがあって、これ半分です。もう一個同じ対になってもう一個ありますね。ここ倍の大きさがここあるんですけど。わお。でオーダーをいただいた注文いただいてからですね、この機械が自動的にどの糸が何キロ必要か、どの色糸が何キロ必要かというのを全部
計算して全部運んでくれますね。e se i clienti non pagano ブラックジョークス。本当炎上しちゃうよ本当に。レダひどいよって。うわすごい。はい。これちょっと怖いね。Il tessuto è fatto così e così. E alcune macchine sono giapponesi. Una macchina che serve per le catene lunghe. Quindi le produzioni lunghe. In realtà è perché è molto veloce per caricarla. Vedete che è difficile. Servono delle ore per caricarla. Però una volta che carica va molto in fretta. Ok, quindi questa è usata per grandi produzioni. Lunch time, don't worry. Not fine. Fiat Super Star. La riconosci? Una volta che è stata fatta la catena, al reparto dopo, che è il weaving department. Al momento ci sono qui in Reda 125 telai, sono tutti modernissimi. Andiamo? Siete pronti? Finalmente abbiamo un tessuto. La mano di questo tessuto è terribile. Se tutto va bene, si va nel reparto più importante di tutti, che si chiama finissaggio. Fino adesso abbiamo cercato di automatizzare. Ci servono le persone. Soprattutto ci serve l'esperienza delle persone. Dove il padre ha insegnato al figlio, il figlio ha insegnato al nipote e così via. In questo reparto, questo è il finissaggio. Ogni macchina fa una cosa diversa. Macchine molto moderne, personalizzate, customizzate, customized per noi. Fatta no dankai no kakou, ito no dankai no kakou, shiage no kakou. Sono 3 sorotte, hajimete aktive ga dekimasu. これは光沢をする機械ですね、ドルフィンっていう艶を出す機械。Allora, ciao. Questo è uno dei lavori più difficili che ci sono. Ed è ancora più difficile risolverlo. Vuol dire che dobbiamo togliere. E questo non piace niente a me e a Ercole. Non ci piace. また冗談言ってます。Questo è il nostro controllo qualità. Uno dei laboratori con più macchine in assoluto che ci sono a Biella. Molti controlli sono fatti da noi, la maggior parte. Se c'è qualche cosa che non funziona, facciamo doppio controllo sul laboratorio esterno. レダーアクティブというのは、マシンウォッシャブルができるという、ウール 100% っていうものは基本的には洗えないんですね。毛が絡まっちゃって、もうフェルトみたいになってしまうんですけども、マシンウォッシャブルができるという、そういう生地のコレクションになります。マシンウォッシュができることによりまして、いろんな用途、スーツ以外にもスポーツだとか、そういう機能性に長けた生地コレクションになっています。この辺がスーツ生地なんですが、ナチュラルストレッチというのが効いてます。でマシンウォッシュができるということは、ドライクリーニングの必要がないと、いわゆる石油を使わないっていうところで、非常にそのサスティナブルな、そういう素材ということで、まあ、環境に優しいっていうのを謳ってます。おすすめはこういうですね、若干ミルドしたフラノタイプですね。でも非常に柔らかいんですね、はい、でこれもマシンウォッシュができます。結構著名なヨーロッパのブランドなんかもこのウォッシャブルスーツということで、かなり提案はしてます。でこれはジャケット用ですね、ジャケットっぽい柄ですね。こういう大柄なチェックだったりとか、まあ我々は命名こういうランナースーツというふうに呼んでるんですけども、まあ走る、ランニングしても、このまましても全然構いませんし、そういう動けるとか、そういう苦痛ではないっていうのが、でなおかつマシンウォッシュができますので、家帰って汗かいたらもう洗濯機にドーンって入れちゃって、でもうそのまま洗って干しとけばっていうことで、ドライクリーニングもいりませんので、まあ、そういうところから、まあ、ランナーというふうに名付けてます。であとこちらがですね、うちの大人気のシャツ地ですね。まあ、今日着てらっしゃるような、まあ、コットンが基本的にはシャツが多いんですが、はい、まあ、ウール 100% で、シャツができます。
非常にあの快適だと思います。あ、一応彼が来ているのがレダーアクティブの広告塔としてシャレみたいな。で、彼が着ているのがこの同じ生地なんですね。それの無地を着てます。ですのでスーツもできるし、なおかつシャツもできると。で、例えば気持ちよさそう。ニットのバリエーションもこちらにいっぱいあります。はい、まあ、あのジャージと言われてる、まあ、丸編みの機械なんですけども、こちらを使った、コレクションになってます。で、やっぱりニットの特徴は非常に伸びるというのが、でシワにならないっていうのが、まあ、特徴なんで、まあ、こういったものでスーツを使うと、まあ、あの非常に着心地が良くて、特に出張だとかそういう飛行機にたくさん乗る方とか、まあ、そういう方はもう非常に好まれますね。今やっぱり、まあ、市場もちょっとこういう流れになってます、はい、これはヨーロッパも同じような流れですね。結構巷ではあの合成を使ったものは多いんですが、はい、あのウール 100%、 特にあのこの辺はあのスーパー120という結構ファインなものを使ってますので、まあ、天然自然の由来のこういう光沢ですね。綺麗な光沢が出ます。で、非常にソフトです。その辺がまあ一つのそのウールのニットの、まあ、特徴ですね。で、今回のコレクションテーマっていうのが、はい、インナーからアウターっていうかスーツまで全てこうウールで揃えるっていうのがちょっとテーマになって、今話出ましたけど、こういうモックネック、タートルネックというのが一つのテーマになっています。はい、肌の上に着ると。ウール 100% ですけど、まあ、従来はチクチクするとか、はい、そういうウールの特徴がありましたけども、もうその辺がもう全てなくなりまして、もう T シャツも含めてもう直接着ていただいても全然快適だというのが一つの提案になっています。光沢が綺麗だというのが非常に特徴の一つ で、ね、すごく細かいんですよ。行け場になってなくて、ミラノウニカっていう展示会の中のイデアビエラっていうパートですね。主にスーツ、もう本当にイタリアの生地のメインのものですね。来場者数もここのパートが一番多いです。ブースのとこにレダとか、あとは今見たドロピアーナ、あとドーメルとかね、有名なのが、はい、ね、ドーメルで、ピアチェンザ、これも有名だな。あ、女子エールです。女子エールス、あ、女子エールスあります。ここはゼニアですね。ここから、ミラノウニカのモーダインというパートですね。と、先ほどのイデアビエラとは違ってもっとファンシーなものを、レディース向けの生地とかの工場さんとかメーカーさんが多いですね。あ、ヴィンテージでしょ。ヴィンテージある。あ、ヴィンテージある。お土産買えますよ。あ、普通に買えるんですよね。おお、いいですね。ヴィンテージ感が出てるね。いいね、生地より食いついてるね。これ分物が結構いっぱいある。分物が価値があるやつある。まあ、なんか仕入れたら、ね、いや、そのそこまで、そこまで、まあ、どうですかね。日本と多分同じぐらいの、あ、同じぐらいの金額かなと大体。へー、高尾3万円なんか買ってなかった、うん、結構しますよ。なんかこれなんかすごいの目つけてますよ。ロゴ爆薬かなんか手榴弾とか入れるみたいなバッグじゃなかったっけ。あ、手榴弾入れる。お腹に、オリネームの種類によってヴィンテージのオリネームで300ユーロ、この紙1枚300ユーロってことは日本円だと思う。3万5000円とか4万円1枚のこの紙が、まあ、それだけそのデザインっていうのを、価値ですよね。やりましたよ、レーダー、ヴィンテージレーダー。おお、日本橋の高島屋なんかやってるんですよね。ヴィンテージレーダー。あ、でもこれもカピート、これもすごいですね。いいね、こっちこっち。すごいね。ジャカードのね、技術が細かいよね、すごい。細かいですよね。そう。日本のあのメーカーさんも出店してます。今回あのミユキケオリさん。はい、日本では、まあ、トップクラスの料理メーカーさん。そうですね。それがこれがブルールームっていうなんか、そうですね、プロジェクトで、西宇地区だけではなく、コーデを行くとか、シャツジとか、あとインディゴ染めのメーカーさんの協力も得て、日本らしい質実無限なプロジェクト、クオリティを作っ
く、なるほど、メイドインジャパンの発信ですね。3時間共同のプロジェクトですね、うん、僕らのユニフォームなんですけど、はい、赤耳全部、ね、はい、全部の生地にこの赤耳仕様でやってます。でこの赤耳っていうのはこのシャトル食器っていう食器のパーツのシャトルなんですけど、はい、このシャトル食器を使った生地っていうことで、まあ、デニムの赤耳とかすごく有名ですけど、はい、そのデニムの赤耳に相当する赤耳をこういうチノクロスにも採用したりこういったツイードにもこういった赤身をつけてみたり、でこのツイードもちょっとデニムのイメージで、なるほど、インディゴ染めのツイードとかもあります。こういったオックスフォードシャツでも赤身に使用して、すべてシャトル食器で織られてますよっていうアピールに使っていただける。全然かけないけど、コカ履いてる。コカ履いてらっしゃいます。あ、そうですね。ちょっと古めのコカをやるんです。クリフトフォー。そうですね。はい、もう動画で紹介したりとか。そうなんです。僕も今日履いてるんですけど、ちょっと違うやつなんですけど。これオリジナルガーメンですね。あ、これがインラインの方で出た。はい。そうなんです。そうなんです。話が待ってる。僕もこれ持ってるんで。どうも、アズムです。先ほどイタリア、ミラノに到着しまして、ちょっと1時間ぐらいで準備して、レダーのサスティナブルイベント、ちょっとその辺をに来てます。レダージャパンの方もあんまりどういうイベントかはまだ分かってないみたいで、僕らもどんな感じかは全然分かってないんですけど、一応今こんな感じで、なんかね、航空券みたいな感じのチケットをもらいました。こんなお財布みたいなのも入ってます。そんな感じです。早速行っていきたいと思います。行って大丈夫ですか？いや、逆にしよう、逆にしてみる。なんで乗る、お、すごい、すごいなあ、これ被る感じね。あ、被る、これ大好き、やば、合ってる、もっちゃ宇宙とこうじゃない。オッケー。一番恥ずかしいやこれ。ラム肉、これなんですかね。揚げ物です。揚げてます。うん、まあ程よくラムの癖があって美味しいですね。1865 to Valdelana is now boarding at gate FW21.